Aphu ke lake pini manghu ne lam kali do. Aphrang ta phubomlo, lapen non ephrang kephoji si ke-ong lang. Neli ahin pen phoji aphan ke mo arnisi alam si pho lang, pulotangte non pen kopilo klempo ke. Concrete step pusi neli pu hedi. Ne pini ason chikrum tomchonglo penap chekak phun. Penap dik ke pini mane phojulo chikrum tomchong chekak phun la, pulotangte lake ale de hormu. Si non dak pini kachingrum abang ke jasemet pet, kamatha ardi kipi nei abang ke kopi keklem pensi mo aphi kephojok aphi ma hala abang si jasemet kematha nei. Lasi komat pensi chepho laphan ya cheklo dengchoklo lam ke dordelo lake. Lasi neli ahin pen phoji pu abang ke, non Bokajan, Selangpi, Volongkom Aji, lapen Vothatlangso, la Longpi Longpo adim, lapen Chinthong, la Longpo adim abang itum pholo. La Longpo adim abang itum kepho abang ke, la kopi aphi si kepholo pulotangte isivet. A factor ke isivet. Konat ma ilitum amonit kang-ar, hala dak itum pholo. Bokajan pen chenglok, dak Selangpi Hirni pen chenglok, Chinthong, Vothatlangso, akai along abang ke itum amonit konatsi kang-ar ma dak itum pholo. Dak non Dipoi hithi angbong, non nak, kai kimi ke lake rong arak, non akai ke. Dak angbong, hithi angbong chitim ta, ajo apor atum chevanglo pulotangte methang methang ingarpi. Laso alam ijok chinilo lake. Ajo apor kelalo pulotangte methang ni dak ketheng le. Laso apotsi pini dak phonanglo. Lasi neli ahin pen kematha abang lalo. Dak ke angtan pen kevang atum an aphan na dak ke non hithi kulat kudet de longle phelang phelang de dak ke, aluhi ateng si dak vangchot ni. Langroi langjeng langtekanglo dak inglong longjon langtekanglo, ada thantin jutam sunang. La ansi itum aluhi ateng si kevang vangchot ni. Ok an pinang seta dak longle phelang hithi kulat borba lahai padu kevang lake. Sonang ko kali pulotangte ethang lake. Kobom pun lake. Lasi neli pu. Concrete step matha nei, mane mo aphi kephojok apot. Lasi neli pu. Non lason incident kepho ke lake lam kimi kali lake. Itum adet along, itum Karbi Anglong along. Abatai batai lo la non itum pudam pute la non tribal atum abang. Itum inglong akhei aphan ke nanglang krop khangjang lo. Tar mane latum kematha abang ke Karbi Anglong ke Karbi akhei adet kali pusi atum matha det. Lasi pini inson a incident kepho lake itum aphan katherak kami chot kali lake itum phere me. Lasi nelitum ahin pen government aphan kechunri angtung ke lahelo. La non otlangno keklem vek abang aphan immediate arrest nangji. Lapen labangso a Diphu market along abang ke, la non la main market along itum Diphu rongsopi along ke, ladak abang ke la keche aso atum aphan abang do-an abang ke trading license abang ingthanpik nangji pusi nelitum ahin ke demand po. La hala areng kepaso vek abangphu aphan chot kali ladak. Lasi angton dak non tribal do-an aphan ke kit, mane koson lo dak bepar keklem do-an aphan ke trading license ingthanvek nangji pusi lake nelitum ahin ke demand po lake. Lasi prapjin pen jongsi dak Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum, administration atum labangso aron ateng pen klemkle pulote lake nelitum ahin ke arjap thip. Lapen tan-ong te penap arni dak Diphu market along pitong plang pone. Laso angdeng lo nonke. Athe nonke anuttin dan nonke sentiment alongsi dolo. Lasi prapjin pen labangso amonit aphan nep ingnangsi aron ateng pen ingsai nangpo. Trading license ingthan nangpo. Lapen ladak Diphu along, Karbi Anglong alongsi alangli longle patta do pulote longle patta ingthan nangpo. Alangli jongsi voter ID do pulote voter ID ta alang ingthan nangpo. Tar mane Diphu dak Karbi Anglong pen alangliphan plungjui nangpo alam abangke. Athe lapu-an ilitum akhei aphan nangkelang plot ke lake non apor ke chechak ding kedo nangji apor kali. Lake non dak Diphu chot lapu ilo. Kedamtang PGR, VGR along, hadak Kheroni along ta song athak lo ke ante. Hala itum theklong longlo. Areng kepaso vek abangphu atum abangke pini nep ingnanglo. Seta non lo alo abang bindas non kijui kedo kedam. Lasi lapuson abangke non ke chechak ding nangnelo. Lapen ke chechak ding apor ta kalilo. Lasi nelitum ke kaphere aphan le non dak kevang kali. Lapen komane ke phere duk abang do pulote damji chok labang neli chinine. Sitame nelitum ke pherelo. Lasi kaphere pen kengkam kachijori atum kalilo nelitum ke. Lasi komane abangphu jongsi katherak do kaphere kangring do pulote labang chininelo. Sitame nelitum ahin nangchunri abang lalo, Karbi Anglong arat do-an ta non ke itum iklaivet kedo nangji aporlo. Inglong akhei do-an ke non iklaivet dosi itum kengkam chijor nangji aporlo. Mo itum aphan akengpak arum nangkebi pame ahut ansi itum kethuri pu ke lake un-elo. Lasi itum non lapuson akesung ahut jongsi, lapuson aghotona kepho ahut jongsi itum iphi churilo. Konane hem damjui, konane kachesong along klangvang ma nanglang dingding ma konane damjui. Party dhorom chelang pen amat, halasi kaningje la, halasi kipulo le karjap le pu chomatha arong pen ajok. Jongsi konane tibin thevan pen ingbola pulo tangte, lake nangli ta songjak helo, neli ta songjak kalilo. Lasi neli ahin pen kachiningri kangtung abang ke lahelo. Non labangso amonit aphan prapjin me ingsai vek nangpo, ingsai se pulote nelitum ke thirthip si itum chesong pon halo.